Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ архайдзысты Тюмени ӕппӕтадӕмон олимпиады IT-планетӕйы финалы. Фӕсивӕдӕн уый у хорз фадат сӕ зонындзинӕдтӕ IT-технологиты равдисынӕн. Уӕлахиздзаутӕн фадат уыдзӕн практикӕ зындгонд компаниты ацӕуынӕн, стӕй сӕхи тыххӕй куыд арӕхстджын информацион технологиты специалисттӕ фехъусын кӕнын. Полина Чернуцкая ӕмӕ ӕфсӕрӕгты Алан дӕр сӕ проект олимпиадӕйы равдисдзысты. Цавӕр сын у, уый тыххӕй та нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Выходим из дворов. Да, выходим из дворов, повернем налево и пройдем вдоль здания. Вот, оно здесь показано, вот оно. Угу, вот оно. Да. Денис, вы понимаете, как мы идем? Ну да, довольно наглядно сделана карта. Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ Ӕлборты Денис уырзӕй сгаргӕйӕ ахуыр кӕны. Йӕ къухы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм нырыккон 3D-картӕ ис. Ацы ногдзинад ӕрхъуыды кодтой ӕмӕ сарӕзтой цӕгатирыстойнаг студенттӕ. Пластмасса макетыл фӕбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы алы уынг, бӕстыхӕйттӕ, фӕндӕгтӕ, суанг ма бордюртӕ дӕр. Цӕстӕй чи нӕ уыны, уыдонӕн сӕ бон у картӕ Брайлы системӕмӕ гӕсгӕ кӕсын. Честно сказать, не ожидал. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕз ӕнхъӕлмӕ дӕр нӕ кастӕн, ахӕм лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр дзы басгарӕн уыдзӕн, уый. Ацы рхъуыды тынг хорз ӕмӕ цымыдисаг у, йӕ пайда та егъау у. Зӕгъӕм, нӕ горӕты ацы район хорз нӕ зонын, фӕлӕ картӕйы руаджы нӕ фӕдзӕгъӕл уыдзынӕн. Фӕндӕгтӕ, маршруттӕ, стӕй кӕцы уынгтыл цы ис, уый хуыздӕр базыдтон. Большего понимания на местности это будет даже для Цӕстӕй ӕвзӕр кӕнӕ бынтон чи нӕ уыны, уыдонӕн Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл цӕуын цӕмӕй ӕнцондӕр уа, ууыл бакуыстой Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕ Полина Чернуцкая ӕмӕ ӕфсӕрӕгты Алан. Скодтой уырзӕй сгаргӕ картӕ. Ацы куысты фӕсивӕд фыццаг фӕлварӕнтӕ кӕнынц, фӕнды сӕ нӕ горӕты алы районы макет саразын. Дызӕрдыг нӕ кӕнынц, уыцы хъуыддаг хъӕугӕ кӕй у, ууыл. Ӕппӕты фылдӕр проекты мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уый, ӕмӕ IT-технологитимӕ баст кӕй у, уый. Ӕхсызгон у, нӕ горӕты йын ӕмбал кӕй нӕй, уый дӕр. Проекты автортӕ кусынц дыууӕ мӕйы. Дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы районы макет ӕххӕстӕй сарӕзтой. Уыцы куыст дӕргъвӕтин ӕмӕ зынархайд у. Компьютерыл проект куы сцӕттӕ вӕййы, уӕд ӕй 3D-принтерыл рауадзынц. Се рхъуыдыйы тыххӕй студентты фӕнды сӕ проекты тыххӕй сӕрмагонд сайты фехъусын кӕнын. Сӕ зӕрдӕ дарынц, ахӕм ӕххуыс кӕй хъӕуы, ахӕм адӕм сӕм интернеты кӕй фысдзысты. Афтӕмӕй та сӕ бон фылдӕр адӕмӕн баххуыс кӕнын уыдзӕн. Фӕлӕ уый, фидӕны. Ныр та уал фылдӕр кусынц проект йӕ къӕхтыл слӕууын кӕныныл. Алы хъуыддаджы дӕр сты фӕзминаг сывӕллӕттӕ ӕмӕ та сӕ мӕнӕ абон стӕм тынг сӕрыстыр кӕй цӕуынц ахӕм дард ранмӕ нӕ институты намыс хъахъхъӕнынмӕ, дӕлӕ Тюменьмӕ. Фидӕнмӕ пълӕнттӕй цух не ййафынц фӕсивӕд. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Тюмены ӕппӕтадӕмон олимпиадӕйы фӕстӕ сӕ проектыл дывӕр тыхтимӕ кусдзысты. Биджелты Бертӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Александр Левченко, Игорь Войцеховский, Габуаты Артур, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.